Tātou tāpua I le tua. Io vai. Ia e awa o mai ia te ulu wala. Mata ta ia te au I le ala lau le lei. Ona oe I te mai ia te au. Tātou te talo. E vi ia lava oe le nganga pa ia I le nei tula. Wawa fio mai o lawa fio mai whawina I mātou ma le nei sauninga. Mātou te vivia tuai ma le loto atoa toa ia te oe reli I e. Whawhita iau ngā ruenga mamana. I le pōwa mawai atu se iau lia mai le nei asu fau. Ia whaile nei molovi inga e whapavau. Whapavau lava alo mātou atuai. I le swafa o Yesu Keriso. Le li ima le whaola. Amene. Tātou vivi I atu I le atua I le pese ua saunia. Whatua tuanga wha apostolo, ngangana wha Samoa, ma ngangana wha Peritania. Ua o whatua tua I le atua le tama, o le ona le malosi umalava, o le na whaia le langi ma le lalo langi. Ua o whatua tua fo I a Yesu Keriso o lo nalo e tō tasi o lo tātou wali. O le na whanau e le anganga pa ia. Na whanau mai a Maria le tau pou. O le na pua ngā tia I le pule a Pontio Pilato. Sa wha sa taurina, sa maliu, sa tanumia. No o ifo I se oli. O le aso tolu na toe tū mai aina I e woti. Na fio ae I le langi.
O lo wanofo o ia i le tū tau matau o le atua le tamā. O le e ona le malosi umalava. O le atoe fio mai o ia e whamsino i e ola atoa mai uoti. Ua o whatua tua i le anganga pa ia. Ua o whatua tua i le e kale sia pa ia e au fiainu uma. I le mare mafutanga le au pa ia. Ma le wha mangaloina o angsala. Ma le toe o la mai o le tino o le tangata. I le maleola e wha vavau. Amen. United Church of Christ, statement of faith in the form of a doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God, and to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous word declared through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggles for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your will, which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tātou te talo, whawhtai le tua le tamapa i ai, e mamau walunga lo no whaari, ai ua whatumulia le langi ma le lalo langi i ropa ia malo mamalu. Ua malei fua mai si fafonga o le tai au fau la we ka le sia ma Samoa. Male lalolangi a toa i le manuia mai a te oe. Le nei yaso. Wa mātou na ai matalia sa pai o le fia o le nei manuia. Ua ulu fale i ate i mātou tai totas. Ua sele fua o manuia mai a te oe. Ua i o le vau, ma mau le sami, ma le vai mangalo mai le langi i a te oe, le nei wa mātou, ona ai ma malo si ai. O le mana vaola mai a te oe whaftai te le lava, ua ola ai o le tangata. Le atu wai, mātou te puno wifo atu i lawa fio, Malo mātou nei loto maulalo. Ma le anganga whawhtai ma le taele o mātou nei whatu. Whamanu watu i la ua fio. A walo walofa malo wanga ne lei tele na wā. Whawhitai i lau whamalolo ngā mai. Whawhitai au whamanuianga. Whawhitai lo mātou tamai le file mō mai a te oe. Vi ia lava oe lo mātou tamā siri se. Iau ngā ruenga i o mātou nei whanau. Ai ka le sia o nu o la whanga ma malo. Whawhitai i le ola e whawavau. O mātou maua mai i a Jesu Keriso. Mo tala i atu i lei tū ma lei tū lo mātou tamā o ke lope.
ina ia whātasi ai I mātou ma I lātou I a te oe. Whawhitai I lona ola, ua sa mai mo I mātou. Le nei wa mātou o nā ulia mai ai le nei aso sili mani tāua. Whawhitai I lau tau si ngā lofa. Le nganga pa ia lo mātou whisoa soani sili. E ngā lua e pēa mo I mātou I taimi umalava le li ie. O lo wanga le lei. Ma le whao le tanga wa e saunia mo I mātou lo mātou tamā. Mātou te tūli vai atuai I la wa fio ma le anganga. Wha manu. Ma vi ia oe e wha wawau lava. Wha whitai lo mātou tamā. I leola ma le malos. Wha whitai au fuafuanga mai ana mua. Se o mai lava I le so. Wha whitai le wawenga mamana o la wa fio. I avi ia lava oe e wha wawau lava. Le atualo mātou tamā pa iha. Mātou te ifo mapuna nau. Ona ua mātou mauti noa lo mātou soli tu la fono. Maang sala masei le whengainga malawu fio. Mo pei o se maunga lo mātou tamā I le whaiwhai a ilunga. O le mātou nei wha le tonu. Male le wha utauta. A o lau upo e awa o e suiai I mātou. Mātou te asa pe lava I le ala le ti ngā ma le whaingta. Ono re nau nau le matango fio le lanolangi. Maona te whinga. Wha mangalo I mātou taito tas. Wha mangalo I mātou. I lo mātou le awa I te mau e tō fia e taita ia o ngā ruenga ma wharetua. Wha mangalo I mātou le vā maua o ma wharetua. Na lātou ngā ruenga I le ao a tō maripo. Le whātou tonu ina o lau whai ngā ruenga ma le whautua ina. Lāpata ia I lātou, ma pui pui I lātou e ale le talo. Ma lo lātou whātua tu atu I a te oe. Lele ie, o vaenga le nei o ro mātou nei o la tāpuai. Alo whangia wha mangalo mai I a te I mātou. Wha mangalo mai I mātou, I ngā ngana o mātou loto. Ma le pule whasa wai le vāo le tasi uso a tangata. I le vā malau wa fio, I e lofa wha mole mole. I e wha lava lava I mātou I le anga le leo la wa fio. E ui na ulu fia I mātou I le anga sala. A mātou te tari tonu lava. I le mana o Yesu Keriso. E manu malo pe lava I ate I mātou. I le ola taito tas. Mai le I la wa fio. Lo mātou wali ie. Alo whangia I mātou. I taimi mātou te le iloa o sa whainga le fili. Alo whangia la mātou ngana le tua lo mātou tamā. Aua nei o mātou whai. A ia mātou na mawai o le file mu. Le atua lo mātou tamā pa ia I le lofa mareanga le le ie. Ia ia lofa. Ni lingi mai ate I mātou le whamanuianga o le whamangalonga. Wa esi la fia o mātou se ma wha le tonu. Wa esi la fia o mātou nei whata mala I le tausinga malawu fio. Taito o tasi I mātou. Ma le vala au atu I lawu fio. I le vala au li lilo lo mātou wali ie. E ala I le wha mangalonga sili sili mai I ate oe. Wha mangalo mai I mātou I le loto ita. Ma le tele vavave. A wavea I mātou ma tangata wha o tia loto inisi o tangata. Ai le o lea lo whingalo lo mātou tamā pa ia. Wha mangalo sa moa marana whainga malo. Wha mangalo le lalo langi atoa lo mātou wali ie. Ia iai pe lava le anga le leo la wa fio. E mana tua pea sa moa se o mātou watu rupele. A o iai ilana filifilinga. Ia wha maru malu au awalofa. I lunga o mātou teitai. Mai le ao o le malo. Musenga o nofo atofi te tonu o le pale mene. Nofo inga o pale mia o tausia o le malo. Aile ngata I lea lo mātou tamā pa ia. Nofo a whaipule matapua inga no o malala whanga. Whapena fo I leli ie. Mangma te tele maunga I tiro e si le fia.
ia te ila tau la ua fio. Mātou te wala au lo mātou ta mapa ia. Tutuila mamanu o amana la whainga malo. Ia susulu pe lava o le mana o la ua fio. I le kovana le wharetua. Sui kovana ma le wharetua. A toa e foi ma le nofo a tofi le pa ia ma le mamalu. O le pale mene ma le kāpeneta. Le atua lo mātou tamai. E se ti atu i la ua fio. Fiti le nei tu lai pua ngā mawhangata ona o le koviti. Ianga le leipea la ua fio. Au mai e la ua fio le visosoani mai e tue whao le lalolangi. Ina ia fo iai le onga o le nei whamai. Mātou te wala au. New Sila ma au se talia. Iai fo i la tau i tapu ona o le pepesi o le whamai. Lo mātou ta māpa ia. I le mawhai le nei whamai ona whafo ia lo malos. Wā oe o le tua. O le mana e whaavavau lava. O te talo masifa whonga o le tai au whola we kālesia. Whapaulo mai o awalofa. Whamanuia ia te i lato. O puapua ngā mawhaingi tae whawhita iai moro lato o la tupu ae. Ia iai o le malosi mai lawa fio. Pui marutia i lato. Tai fasino ala lawa fio. Tofi mai i lawa fio lo lato malosi. Ai awa i le whaia i lo lato loto. Le tua lo mātou tamapa ia. O nisi o mea wale o a fia i le mātou nei talo sanga. O lo e si la fia. E mawai o se manuia lo mātou wali ie. Ia e alofa i lo wanga le lei. Le tua lo mātou tamā. O a mātou talo sanga ia e awala atu ia Yesu Keriso. Lo mātou wali i mare whaola. O le nā fio mamaru mai i langi i lawa fio. Amene. Tātou vivi atu i le atua i le pese o wasaunia.
Whaitawina o awhionga pa ia le atua. Ngangana wha Peretania, whaletua soli ulale sua. Whaitawina o awhionga pa ia ale atua. Our Bible reading for today will come to us in the New Revised Standard Version with the book of Proverbs, chapter 1, verses 1 to 7. Book of Proverbs, chapter 1, verses 1 to 7. Let us hear the word of God. The Proverbs of Solomon, son of David, king of Israel, for learning about wisdom and instruction, for understanding words of insight, for gaining instruction in wise dealing, righteousness, justice, and equity, to teach shrewdness to the simple, knowledge and prudence to the young. Let the wise also hear and gain in learning, and the discerning acquire skill, to understand a proverb and a figure, the words of wisdom and their riddles. The fear of the Lord is the beginning of knowledge. Fools despise wisdom and instruction. Mai le whengainga tuai, tuusi o whāta oto, rona mata o pumuamua. Te whaitawina mai le whai pumuamua e whangata mai le whitu. Whāta oto le mata o pumuamua, whai upu muamua e whangata mai i le whai upu whitu. O le whaitawina na whiong pa ia le tua. O whāta oto Solomona le atali o Tavita, le tupu o Israelu. Ina ia ilo ai le poto ma ia o awina. Ia lango nai upu e ata mai ai. Ia mau ai le a o awina i le poto ma le amio tonu, ma le wha masinonga ma le amio sao. Ia watu ai le whatuatua i e whaingofie, o le poto ma le mawhauwhau i le tau le elea. E whaalongo mai le tangata poto, e tupu ai pealo na poto, o le ua mawhauwhau foi, e maua e ia le poto e pule ai. E langona ai, le whata oto, malona whamatalanga, o upu ai e poto, mā lātou o pulilo. O le matau i le alii, o le amatanga le o le poto. Ai ino le tangata vale lea, i le poto, ma le ao a wina. Whamanuia mai o le atua, i le whaita wina, o ana a whionga pa ia. Ia tu maupea o lona vi inga e whāpavau lava. Amene. O le raunga i le suafa manu malo o le tua le tamā. O le tua le alo. Le tua le ngang sā. A le amatalia o le tatu launga. E whamanui atu i ate o tō umalawa le lautele te tono o Amerika. Le ne yaso tu tō tasi o le malo lautele. Ia manuia le aso wha o iulai. O le tusi o whata oto na tūsia e Solomona. O le tupu Israelu, ma le atali o Tavita le tupu filifilia e le atua. O upu moni ma le au whainga atoa, o upu poto na avatu e Tavita i a Solomona, a o tala vau ma taulia lea, leo langa o le ne yalo. Mana whaasoasoaina ma whaasawina e Solomona, e whaaho'o atu ai I te ngata I te tonu o lona malo, a o lumanai lana nofo inga. E tāua mele lei uma, e tāua fo'i o na o awina. E pei o se pusa oa fo'i le ua whanganga sua au wātai au. Fe mai o lo ta oto I ai te tonu o le poto, e wha tonu ai le a mio atua, ma matau ai o le tangata I le tua. O le whata oto e a mata mai si whamtalanga manino.
O lo au tu e awa tua le poto le a mi o tua. A o mata upu fo. E sele ai i le olanga o le tangata. I le tupu ai. I te tonu o le malo. I le lalo langi nei. E whina ngalo le atua ina ia ta mai o le tangata. Ina ia i loa i le tangata o na tausi o le vā whialo whani maia. Ai le ngata i lea. O le tāpenanga lea o le tangata a o luma na i lea whio mai o Yesu Keriso. Ina ia poto le tangata ma wa ai i le tua le matau. Ta lia le whio mai o le Mesia. O le tangata poto. Na te sa i lia lava le ala ina ia te pataula iai i le tua. Ai a sasi foi o le whātonu wholawina o le poto. So mai o na usoi. Pa o papa foi i le lawelele. A le upu lava o le tuspa ia mo i tātou le ni aso whapea. Na te tai i tātou i ala sao. I ala o le whamaoni. I ala o le whiriwhiringa sao. O lo tā ua foi te tonu e whāta oto. Ia whautuaina e le poto le wa vai vai. E au ngā whau lea mo le tangatanga i mai o le vai vai. E mau atu fo ia le malosi. Mai le tangata i le wha atua tua. I so se vā whea alo whani. E te tau o na tātou wha alia le alofa. Ma le tūlanga maualunga o le a me o tua. Ina ia tātou tasi i le alofa. Ina ia wheso tai ai o tangata uma. Tātou te mana o mia le tūtū mamau. Wha atua tua. Ma o inga. I le a mata mai i le poto. Ana ia tātou o na vivi mai lo ai o lo soifua. Lo tātou atua e wha vavau lava. A whai tātou te le tonga fitia le nei vaenga e tu sai ma le poto ia te i tātou. O na whasilingia le e le tua. O le tangata ua poto. O le poto na ia fōa i mai ina ia susulu atu ai o le vaai o le tangata wha atua tua. Ai se a le wha atua tua o le tangata ai au noa ma le poto. O whea o iai le uta o le poto. Pe a whai ua savali lava o le tangata ai lea mana ia upu ina mai e le tua. O le so. Tātou te toe tepa taula i lava i le sa tauro. Le taula inga a toa o le poto o le savalinga o le wha atua tua. E a fua mai nā. Lo tātou o la tupu ae. Ma le toi wha tonu whalawina o le tātou savalinga i le poto. E le lei le poto. E le lei fo i le sila whanga ma le atua. E le lei fo i le mawhai o na vave o na talia. E le anganga ma le mawhau. O le vala au a le atua e le tangata wa wha atua i a te ia. O le poto fo i au ngā fo i o na teu mo aso leanga. Pei o na tātou o na moli mawina. A o au e tā vita lo na atali i o Solomona. Ale ala mea Solomona sa whai ai. Fe mai sa ia tuu wha pei o se pusa oa. A wā le mā lo le atua o le a ia tupu ai. O loo i le numanai. O le masani fo ia Samoa. E fia tele Samoa i lana anganu. Tu ma le ange whanua. Ona o loo iai le poto i te tonu ma le wha atua tua. A tangi fo i le Samoa i le tua i lana launga o le tai au. O le tala noa le nā ma le atua. Na ia whapa ia ina o lana anganu. O ne ia wanga umalava ua tātou maua mai i le nei tala. Fe mai a vea le mata iala o le tangata e poto e whawhea ngai ma whawhi tauri ese o le lalo langi nei. Aisea, fe mai Solomona, e a awhia ai o le o langa o le tangata. A vea lea ma a venga ma mawha i le tangata ma lona o langa tupu ai. Aia tātou o na malama lama mai loa o whawhi tauri e tupu mai i le lalo langi e leo se whawhi tauri na e nofo whai. Tupu mai ona o le pa'u o le tangata na whaia i le tua i le ang sala.
E tere lava fo'i na tala noa o tātou tua a i le loto maulalo. Fe mai e ono sa i mawha alo alo i te ngata matativa marwha maoni. Ia mawai o wo mapa anga le lei o le alofa ma le anga le lei. Sa mo le nala o mori mau. O lo alofa i te ngata matativa. I le wha pea o ni tupe ma me ai le ai wa e malama lama i le tala le lei. I la tau o lo o tupu tupu ae o tamaiti ma tangata la tau te le isi la fia le li. A o e sa mo o le atu nu tofi. O oi o le atu nu wa tu ina atu wai e le atua o le poto. O au wa matua o whanau. O le lato wa o nga e pale mai te tonu o ngā ruenga whātau no wina. O tātou matua fōi. Wa iai fōi le langona masani. O lo mawhai lava o na tātou vava ai ai i le fōlinga i le mata sei tulo. Tātou o na wha a whasangai. Au le lano langi. E sea o maua le poto e maua ai o le awa whata whata. Ua sea o na whawhi ngai o tamaiti ma whanau. Ato ai fo i matina ma whanau. O ta mā ma whanau maulu ngā lii ma ainga. Ai sea. Waru ese le poto na au mai e le tua. Au o wha tonu folau e le poto sa ili e to tonu o le lalo langi nei. A ewa foi le poto i whafo ma le lalo langi. E whainga tā foi. E o mai ai o pua ngā malangona ti ngā. E to tonu o le ola o le tangata wha atua tua. Ai le ai, o lo sila pe lava o lo tātou tamā. E whata tau ia te tātou o lana wha masinonga o le alofa ma le anga le lei. Whi mai e pale lava le ami o le lei. I le alofa o le atua. E pota foi e le lei foi le vaai i le lautele. Ma winga e pei o na wha maoni. Ma ami o sao. Ma whāton tonu i le awa e poto ai i le tamau ainga. O le o langa wa le o tono ainga. A o le vā matangata. Ma le atua soifua. Imagine having a life manual book that tells us how to tune our voices, renewing our mind with His Word, passion and wellness, and that is called a handbook for life. A handbook for life. The book of Proverbs was written by Solomon, who was the king of Israel and the son of the King David. These are the collection of the wise sayings that David gave to Solomon when he was a young man. And Solomon preserved them to pass on to the people of his kingdom. It is good stuff and important to learn and to be kept. It is like a treasure chest that is precious gems of wisdom and almost every topic you can think of in life. All cultures and religious traditions have their own array of wisdom sayings. It serves as a sort of a handbook for life and living. The book of Proverbs, it's not intended to merely tackle the ears. It seeks to teach wisdom, the attitude and means by which to live well. Our great-great-grandparents called this book of Proverbs common sense. Common sense. I can still see the gleams in their eyes as they would proceed to say that our common sense is still alive today. Much of the wisdom is lacking today. Why? Because we lack in wisdom. We let the world dictate how we live and how we seek God instead of wisdom that comes from God with the fear of the Lord, or the beginning of wisdom and understanding is born as thereof. Our observation skill that still come, but can become dull at times, and we wonder why things fall apart. How to reclaim wisdom that begins with a reverence for the divine. That is about character of formation, accountability, the common good and the quality of being honest, integrity, self-control, and the fear that begins held all the accounts together
when we come into the world that we're living in with the wisdom that comes from God. There is an urgent need to set a divine and restore powers in our lives. Wisdom is good for us, so we can see our God in a clear view of the midst of our lives. No matter where we take our steps, God is still there. But sometimes we don't see Him that way. We choose to live our own life in the way we think it is. But God Himself is telling us the beginning of wisdom comes from Him. As when we look at the cross, the beginning and the anchor of our faith, Christ hung on the cross. He is the one that provides wisdom for all of us and continues to lead us into the path of righteousness. The one who fears the Lord will say like Isaiah. This is what he said. His ways are higher than our ways. The fool will have too low a view of God and too high a view of self. You cannot live in the right relationship with God to know things are you miss on these fundamental points. You will think too highly of yourself. Your own heart will be compass that guides and through life in a broken and rebellious world. God declares that the human heart is like a broken compass. It's not a sure guide in every aspect of your lives. Only the Lord is a sure guide that will never fail. So what is the conclusions for us today? Let me apply these simple words to your life. Are you a doer of the word? It is one thing to know the truth about God, ourselves, and our world. It is quite another to act on that truth. The sad story of humanity is that God created us with a proper knowledge to know Him. Yet, we're human. We trust our own morals compass rather than the one the Lord provides. We daily suffer from consequences of our lack of true wisdom. No one of us has full knowledge of how things actually are. Even in areas where we do have knowledge of reality, we frequently act contrary to it. Our hope for wisdom is found in God alone. Our hope and wisdom is in Christ alone. Our hope and wisdom is in the Holy Spirit alone, the triune God that we serve and trust. This message today, it's nothing without making that decision to leave the world and come to live in Christ. Make it simple for yourself. You don't have to do anything to it. All you have to do is just come to Him and ask for forgiveness. And He will give you wisdom and knowledge to live in the life of a faithful people. Today, the Lord continues to give us passion, victory over sin, and not only that, the sure life that is yet to come, as we know of, everlasting life. May God of peace, God Himself, sanctify you through and through. May your whole body, soul, and spirit be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. The one who calls you is faithful, and He will do it. Brothers and sisters, pray for us and greet all God's people with a holy kiss. In Jesus' mighty name, amen. Before we move on to our next act, which is holy in our service today, is the Holy Communion. On behalf of the Sifa Fong or the entire full family, for those of you not be able to partake in this act of service, God understands. God knows what you're going through. Because of sickness and illness, our bodies were not able to take the juice that we provide, also the juice that you provide for yourself. But God understands. Ile pa ia man mamalu o le tatu sauninga. Tonu fo ia yunisi o te maa matinao whanau.
O loa afia I lātou I mai ma whamai e le whai tau rei nai. O le inuina o vai sua malie. A ono o le whamanatunga. O lo sila le atua. E mālama lama fo I le atua. I le tūlanga I lo ngasi ngasi. Tā pena mai lo whamantunga ma se o ainga. Tātou whai whamantunga whatas. I le alofo Iesu Kiriso. Le pese ua saunia mo I tātou. A o tā pena le tātou whamantunga. I le swafa o Iesu Kiriso. Lo tātou ali I whaola. Amen. O le whamanatunga pa ia I le suafa o le atua le tamā. O le alo, ma le angang pa ia. The Institute of the Lord's Supper. Dear friends, the Spirit of God gives life to the world, life that will never end. Here and now, Christ fits the world. Plenty for all, enough for today. Come to the table of justice and joy. No one will be turned away. No neighbor in need will go wanting. Let praise go up to our God, our life. Le au pele, o le anganga o le tua, wa mawai e tātou le ola e whāwawau.
The nei lava aso lo fafanga pe lava i Yesu. O e ua whātua matalia o ia. Le areto ma le waina ua lava lea matatoi mō tangata uma. O mai ai le lau o le file mu ma le ori oli. E talia so se tangata. I le ai se tase e alu i lona ainga ma le fia ai. Si tia le vi inga i le atua lo tātou wola. Ma mea malava. O lo ola i le lalo langi le lei. Na foa i le atua. O le talo wha manuia o le areto. Talo wha manuia o le waina. Ua saunia lea. E le awao. Tui le epa. Whawhitai sua. Tātou talo. Whaftai tere le tua lo mātou tama. I lo wanga le lei whasoa i lo mātou wola. Ao te pena i lo mafuta ina o i mātou e ala i le ai mawhinu. Whaftai i le areto ua whamanatu mai ai ia i mātou lo mafuta ina o lo mātou o la eui ina o mātou o tangata ngasala. Whapefo i le waina o na whamanatu mai ia i mātou lo mafuta mai i teimi uma o lo mātou ola. Whawhitai i le alofa ma le anga le lei whaasoa. E ala i lau mea alofa na e whaatau nai i mātou e le aiso na tau. O le alofa tū noa. Se i o mātou whaamanatu ina i le nei aso. Au ina maia le anganga o lau fio. Ma e whaamangalo taito tasi i o mātou angasala. Whaamama ia i mātou. Au mātou te pena. E a ai mawhenu. I le areto ma le waina o lo wanga le lei siri ese. Whamangalo i mātou umalawa. I le toto pa i o eke riso lo mātou ali i mano mātou whaola. Amene. For I received from the Lord what I also passed on to you. That the night the Lord Jesus was betrayed, he took bread. When he had given thanks, he broke it and said, "This is my body, which is for you. Do this in remembrance of me." O au na o maua mai i le lava pō le mea, na whala tēnai o ia wa ia whape atu. O lo tino le nei, wa tofi tofia ma o tau. Ia whai lea ma wha manatunga ia te o tau. Ia so uma, tau te ai ai. In the same way with the cup also, after supper, saying, "This cup is the new covenant in my blood. Do this as often as you drink of this cup in remembrance of me." Wa ia whapea fo i le ipu ina wa mai au na ai. O le ipu lea o le whenga inga fau lea i lo toto. I o tō whaia le nei mea ma wha manatunga i a tea. I aso oma tau te whenuai. Tātou te lia whātasi le areto ma le waina i le swafo lere.
ia manuia. For as often as you eat of this bread and drink of this cup, you proclaim the Lord's death until he comes. Wa o asa umalava tō te ai I le nei areto, ma whainu le nei waina, wa o tō whailo atuai, le maliwa le li, se ia toi a whio mai o ia. Tātou te talo, e uwhi ai o le whamantunga. Whawhitai Iesu I lo maliu ti ngā. Mo ola o le tangata whātua tua I la uwhio. O nesi fōi wa o mai te tonu I le malo. Mo tau tino atu I la uwhio ma le whamaoni o se ma whale tonu. O anga sala o le olanga. Ua e talia. Maua e whawhanga ma whainu I ate I lato. Lele I e whawhitai I lo walofa ma lo wanga lelei. Tā pena mai e lawa whio I lato mo le tari suanga. I le langi I lo malo e whawawawlava. I avi ia lava o e whawawawlava. O mātou talia ma le nganga whawhitai. O mātou winu ma le loto ma le lie ma le whātua tua. Ua mātou mangalo I ate oe. I le suafa o Iesu Keriso. Lo mātou wale I ma le whaola. Amene. Tātou vivi I atu I le atua I le pese ua saunia.
Ia manatu sa mo le ua tātou anga i mai whaiuina. Ia po le si ui fo i o le tātou tāpua inga whai whaatasi o le nei aso. O le aso whā o le masina lono fitu. Ia po le aso whā o iulai. O le nei tausanga. Whaatai le anga le lei whaasoa o lo tātou matai le langi. Tai mai lo tu soifua o se tātou ola. Ia le fo i ua mawhai o no tātou whai tāpua inga whaatasi. Ai o tere ianga i atu i se ngang whaatai mo lo tātou au mafuta, mane au tāpua i o le nei aso. Ia, au a ina o mātou whaamanui atu. Le whailonga ina, ia o le tū maoti, ia e mare tūtu o tasi o le nei atu nu. Whailonga ina i le aso wha o le masina o iulai i tau sanga te tasi. Manui tele, le aso wha o iulai, ia po whainga malolonga, o le weekend umi fo i le nei vaenga o le lalulangi, ma ona territory uma, whamani atu, le aso wha o iulai, ia mo i tātou uma. Le ngata fo i lea, ia mo i lātou o mawhai o na tātou tāpua i whaatasi, whai ia uma whangatau mori mori, ia o le fu whai mataitai o le tātou tāpua inga, ma le karisia o le nei aso, ia mātou te whamani atu, le atu sae le ngata o le aso whao i ulai fia ngai mani nei atu nuu. A o le aso saha fo i o le whaamantunga. Io e whaamanatu ai e le karisia kerusiano, e le o ne tūlanga la o le. A o le whaamanatunga o le mafuta ina o rou soifua ma lo uola i taimi uma. Tātou te le whaatari se i o tātou whaamanatu ina i le aso saha o le whaamantunga. Ai tātou te manatua le alofa ma le angalelei o aso uma. E ui na sipa le savali le tangata. Ia o le lava manino, le angalelei whaasoa o le atua i lo soifua o so mātowola. Ia whamani atu le aso sa le whamantunga ia i tātou uma. Whapefo i o na angalelei le atua i lo tu soifua mreola. Ia a o whaamaru maru mai ia whiau mga luenga o le nawa i sofou. Whaftai fo i lau sunga le li whai au, mo le tāpenanga o le upu o le atua le nei aso. Ia whaatupu ina pēr le fia sa ili ia nā fionga, ia awa o le mea moni i le o se mea whaingofie le sa ili ia fionga alo tātou matai. Ia o whea na e mafuta mai ai, ma e lotu mai ai le nei asa, o le winga le nā o le nei whale tāpuai, ma le nei ka le sia. O le anga i tonu i tonu o le four wall, po tonu o se wharisa, a ua mātou manatu o le upu o le atua i le lea atu, i so se tafo le neke lope, po e i le whale, po o i lungo le sami, po i lungo le ea, po le awala, po le vau. O whea le mea o e mawhai on e rangonai, tau ia ina ia tā ua le upu o le atua. E toe whaalelei ai ni manu anua o tō finangalo mani o tātou loto. Ai maisere nei vai tau a o sa ili ni tai o lo tātou atunu. Whamanuia le atua ia Samoa na lua. Samoa tutu atasi, me whainga malo tutu ila manua. Ngalelei le atua i se tai tonu, o se tai e alofa, e tai ia lo mātou atunu o Samoa. Ai mone nei lawa i tu aso, mane nei tu la. Ia, mātou te whapea atu sa mo manuia tele le sa o le whamantunga. Ia manuia te le fo'i. Ia le aso malolo fia ngai mane nei atu nua Amerika ma ona territory uma o iai o tātou tangata. Ia whamani atu fo'i. Le aso wha o iulai. Ia po le tutu atasi o le nei atu nua o Amerika. So i fua, mai manuia. Tātou whai uile talo. Waru watu lau mana mare upu. Mare wha moe moenga i a te oe lo mātou atu vai. O le tō mai a te oe. Wha tumu li e ina ai o lau ele wapa u i ai o le whatu o le nei aso. I a vea lea, tupu ae. Ina i aolai i la tau le poto, mare ami o tonu. E wha ai atu ai i la awa fio, ma sāwa vali e tusai malo finangalo. Tu mai oelo mātou ta mai a te mātou. I le nei la vaso le a mātou tu ua le nei i tu o le atunu.
Ma le nuu, ma le whale tāpuai, mātou sāvalivali atu i ainga. Ia manuia le nei asu, i le lofo Yesu Keriso, lo mātou wali i whaola. Amene.